Япэкӏэ фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Тӏэкӏу мыри нэтын хуэдэ сытесхынщ, мыпхуэдэ фыкъэкӏуакӏэ, мы ӏуэхур сыту пӏэрэ ярэби, сыт щхьэкӏэ къэкӏуаха? ӏуэхус иратыну къэкӏуахамэ, и благъэхэр, и унэкъуэшхэр ягъуэтауэ, абы щхьэкӏэ къэкӏуаха хуэдэу упщӏэ есту тесхынщ жесӏащ. Ныджы лъакъуацӏэкӏэ Щамырзэт, араӏэ? Щымырзэхэ. Нобэ мис культурэ центрым и унэкъуэцӏэ жриӏам дей сыт уи гупсыса? Сыгупсысэнуи сынэсатэкъым. Нывэм хуэдэу сыжат. Си фӏэщ хъутэкъым. Мы ди щӏыналъэм и дей апхуэдэ япэ дыдэ зэрызэхэсхатри, мы си щхьэм дей къыщыщӏэдзауэ си лъакъуэм нэгъунэ Сыкъэуӏэбжьат. Итӏанэ сигу къызэрызгъэгъуэтыжри, итӏанэ мы бзылъхугъэ дахэм и дежкӏэ сыкӏуэта. Ар гуфӏэгъуэшхуэ. Хэт игу къэкӏами, хэт и мылъку хэтми, хэт и сыт, дауэ фыкъэкӏуа хъуами, Тхьэ фигъэпсэу, Тхьэ игъэпсэухэ псори. А зэпыщӏэныгъэр зимыуасэ щыӏэкъым. Фыздэкӏуэж Тырку щӏыналъэми Фӏыщӏэ худощӏыр, ди лъэпкъэгъухэр, фыхъума фыхъуа, нобэ фызэрыщытырами хъума фыхъуа, ари куэд и уасэ. Тхьэм дэнэ фщыӏэми, ди адыгэ лъэпкъ Тхьэм фигъэузыншэхэ. Тхьэм мис мыпхуэдэу дызэхуигъазэ. Нобэ дэ Щымырзэхэм ис унагъуэм щыщу Мыр зэдэлъху-зэшыпхъу дызэунагъуэ. Хэт дэнэ щыӏэми, Тхьэм ди унагъуэ хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ фыкъригъэхьэхэ. Тхьэм жиӏэ. Гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм дызэкӏэлъигъакӏуэхэ. Тхьэм фигъэпсэу. Ныджы дызэрыцӏыхунщ, зэрыжыпӏащ, ауэ сэ блэзгъэкӏа хъуащ, уи шыпхъухэщ ара? Ари дызэрыщӏа нэужьым Шыпхъу дахэм псалъэ еттын сыхуеймэ. Фэ дауэрэ мыпхуэдэ фыкъыпхуэзар, фи гупсысэ сыт абы теухуауэ зыгуэр жыпӏэфыну? Ди шыпхъур ныщӏыхьэри, унэм ныщӏыхьэри, мыра жиӏэ мыпхуэдэу гъэщӏэгъуэн къэхъуа жиӏэ. Сыт къэхъуар жытӏэри дыпсалъэу шей дефэу дыщысу, мыра жиӏэ мыпхуэдэу хьэщӏэхэр ишэщӏурэ жиӏа, мыпхуэдэу жиӏа хьэщӏэ къэкӏуати, Дыкӏэрысу столым псори дыпсалъэурэ, икӏэм жиӏа зы хъыджэбз цӏыкӏум къэтэджри, Сэри сыщымырзэ щыжиӏэм, жиӏа, ар жиӏэн нигъэсын успеть, ну, дыхъуатэкъым иджыри нигъэсын, псори жыпӏэр сыт, жыпӏэр сыт? Псынщӏэу, псынщӏэу, дэ сыт дауэ дыкӏуэну, дэнэ къэдгъуэтыну, Расьят дыкъепсалъэри сытми, кӏэщӏрэ псынщӏэу мурад тщӏыри дыкъежьа ди шыпхъу дахэ цӏыкӏум. Сэлам етхын, къэтлъагъун, хуабжьу гъэщӏэгъуэн ар вообще адыгэкӏэ дауэ зэрыжыпӏэнур псалъэкӏэ пхужыӏэнукъым а гум щыхъэр апхуэдэм деж. Мыбыкӏэ къевгъэшэж, мыбыкӏэ къевгъэфӏ. Ари дымыщӏэн жомыӏэ. Уэри зыгуэр жыпӏэну пӏэрэ мы Айшэт. Сэ сынэхъыщӏэщи, нэхъыжьхэм псалъэ езотри ара, сэри Айшэт си цӏэр. Хуабжьу си гуапэ, Тыркум куэдрэ куэдрэ Тыркум сыщыщыӏа, дэн дей сыадыгэ, сыадыгэ жысӏэурэ псоми язгъэцӏыхут сызэрыадыгэр. Си щхьи ину хуабжьу слъагъуж Тыркум дэ адыгэхэр хуабжьу догъэлъапӏэ щыжаӏэкӏэ, сэри нэхъри нэхъ си дамэр нэхъ зэӏусхт. Мыдежым зэи дызэры лъэпкъыр дыцӏык. Абыкӏи фыцӏыкӏуу къыщӏэкӏын, дэри мыдей лъэпкъыр дыцӏык. Ауэ хуабжьу ди щхьэр ину тлъагъуу дунейм дытету догъуэгурыкӏуэри, ӏейуэ ди гуапэ хъуа нобэ Тыркум икӏахэм щыщу зи ди лъэпкъэгъу къызэрыкъуэкӏам. Хуабжьу. Нобэ ди шыпхъум ар щыжиӏэм, зэрыжиӏам хуэдэу хьэцэрэца ди гур, сыт тщӏэн, дауэ, ар къэдмылъагъуу дауэ мы къэра дэдгъэкӏыжыну мы къуажэм жытӏэри, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ зыкъызэщӏэткъуэщ аби псынщӏэу дыкъэкӏуа. Тхузэфӏэкӏамэ, нэхъыбэр икӏи щыдгъэӏэнут, икӏи федгъэблэгъэнут псори, Фатимэ псори мэгузавэхэ, жери, ауэ хотя бы фыкъэтлъагъун жытӏэри ара дыкъыщӏыщӏэпхъуар. Хуабжьу ди гуапэ, хуабжьу ди гуапэ. Дэтхэнэ зэману уна мы ди къэралыгъуэм фыкъеблагъэми, ди куэбжэу хъуар дэтхэнэми зэӏуха, фӏыкӏэ, гуапэкӏэ. Фыдгъэхьэщӏэну, фыкъедгъэблэгъэну, дыщыӏэну, дыкъэкӏуэжыну жыфӏэми нэхъыфӏыжщи, зэрытхузэфӏэкӏэ зыщӏэдгъэкъуэну. Зы пэш диӏэмэ, ныкъуэ-ныкъуэу дгуэшыну. Фи гум къызэрихьу зыгуэрэ фыкъэблагъэ, фыкъэкӏуэж, фи лъэпкъым фыкъекӏуэлӏэж. Дэ дауэ щымытми, Хуабжьу ди гуапэ. Мыр ди дэлъху цӏыкӏум ищӏа, ди лъэпкъым и дамыгъэ, ди дэлъху цӏыкӏу щӏалэ цӏыкӏу Щамел Щымырзэм абы и ӏэщӏагъэ, езым мис апхуэдэ ӏэщӏагъэ иӏэу щӏалэ цӏыкӏу делъэӏури псынщӏэ-псынщӏэу зэрыхузэфӏэкӏкӏэ ди лъэпкъ дамыгъэр ищӏа. И адэм и унагъуэ ирихьэлӏэжу, я унагъуэм щызэрахьэну, апхуэдэкӏэ делъэӏущ аби, шыпхъу цӏыкӏум тхунихьэсыжыну делъэӏуа. Дэ зэшыпхъуищ дохъу, зы дэлъху Нурдин жоуэ диӏэ. Ара унагъуэр, вот дэ ди унагъуэр ара, ауэ унагъуэ бжыгъэ дохъур. Сыткӏи ди дэлъхуми сэламышхуэ къуихыжа, хуабжьу, хуабжьу игу ӏейуэ къеуа нобэ зэрыщымыӏэр Нобэ мыбдей. щыӏэкъыми, тӏэкӏу жыжьэ щыӏэти къэкӏуэфакъым, ауэ адреймкӏэ хуабжьу ди гуапэ, ди нобэрей япэ зэхуэзэр Алыхьым кӏыхь ищӏи, Алыхьым куэдрэ мыпхуэдэу дызэригъэлъагъу. Мыбдежми, Тыркурами, Тыркум зэ закъуэ мис зы адыгэ щӏалэ къытхуэзати, и гур зэфӏэнауэ, и нэпсыр къызэпижыхьауэ, сэ сыадыгэ жери, хуабжьу псалъэ гуапи, хуабжьу шыгъупӏасти къыддиӏэтри, хуабжьу гуапу щабэу дыкъэкӏуэжа. Апхуэдэ къабзэу дыщогугъ дэндеч зэрылъагъуфыну. Мы фи шыпхъум фэ жыфӏамкӏэ яхуэмыкӏуэжу къэнэн хуейуэ. Ди анэм хуабжьу псынщӏэу фыкӏуэ, фыкӏуэ, фыкъыкӏэрыху, Ниги фыкӏуэ, фыкӏуэ, жиӏэурэ дыкъыщӏигъэкӏа гузэвэгъуэкӏэ иджыри фыкӏуэ, зы упщӏэ естынущ. Фи унэкъуэшыр мис фыкъыфхуэзащ, ауэ Щамырзэхэр мыбы и закъуэ къудейкъым. Мыбы Тыркум еплъынухьэщ. Абы щхьэкӏэ а лъэныкъуэм дэсхэми зыгуэр уэ жыпӏэфыну пӏэрэ? Нэхъапэ жысӏэнутэри, гъэщӏэгъуэн зэрыхъуа мы бзылъху... Сэ Хьэбэз къуажэм сыдэсщ, мыбдеж, ну, сыщолажьэ. Митӏур Москва дэсхэ. Алыхьым зэрызэрихьэлӏа джысту хуэдэм зыгъэпсэхуакӏуэ жари ди дей къэкӏуэжахэти, фи къэкӏуэнымрэ абы я къэкӏуэжынымрэ зы хъуа, ауэ сытми хъукъым ари. Хэт къыдэплъми, ди адыгэ лъэпкъыу хъуам, Ялыхь, дэнэ щыӏэми зригъэузэнщ. Дэ дыкъызыхэкӏа Щымырзэхэ я лъэпкъыр, ижь-ижьыж лъандэрэ, нэмысыр, кӏухьэныр, хабзэр, ар я унагъуэ илъу, дэтхэнэри унагъуэм зэрилъын хуейм хуэдэу илъу дызыщӏапӏыкӏар аращи, ди Щымырзэ лъэпкъыу дэтхэнэ сыт хуэдэрей къэрал щыпсэуми, мы дунеишхуэм щыпсэуми, сэлам гуапэ фыдохри, фӏыщӏэшхуэ фхудощӏ дунейм фызэрытетыфым. Дэнэ фыщыпсэуми, фи бзэр фхъумэу, фи хабзэр, ди хабзэр фӏыгъыу, Тхьэм куэдрэ фигъэпсэу. Ди унагъуэм ди лэгъупыр фэр щхьэкӏэ сыт щыгъуи хэгъэнауэ щытыну, ди бжэр фэр щхьэкӏи сыт щыгъуи зэӏухащи, фыкъеблагъэхэ. Ниги сэри нэтынхэм мыпхуэдэ сыпсэлъэну хуабжьу сыфӏэфӏщ. Сэ сымыпсалъэу хъункъым жызэу сэри псэлъыкӏ езымэ си гуапэу аращ. Япэкӏэ сэ Молэхьэ Левент. Мыбыкӏэ Молэхьэ Лиуан жызоӏэ, Левентыр тӏэкӏу тырку бзэси. Ниги нобэ мыпхуэдэ Хьэбэз районым мыпхуэдэ дысхуэза хъуащ. Зэрыжиӏам хуэдэу, сэри зы псалъэ сис. Дунейр цӏыкӏущ, ауэ уадемэ нэхъ цӏыкӏущ хуэдэу зы псалъэ сиӏи, фэри ари ипэми фызэхефхащ. Мис щапхъэ, зы лъэныкъуэр Хьэбэз, зы къудамэр Къайсэр къалэ, зы къудамэр Мэзкуу къалэ. Мыр Алыхьым насып къритауэ зыгуэр мыр ухуеймэ, самолет и уасэр ептымэ, машинэм и уасэр ептымэ, пхузэфӏэкӏыну хуэдэ ӏуэхукъым. Алыхьым мыпхуэдэ насыпыфӏ псоми къигъэлъагъуэ жызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэу, япэкӏэ Щамырзэ хуэзауэ, абы кӏэлъыкӏуэу мы нэтыным еплъу, хэкум къакӏуауэ мыпхуэдэ я унэкъуэшхэм, я дэлъхуэм, я шыпхъухэм, я унэкъуэшхэм хуэзахэм теухуауэ псалъитӏ жезымэ кхъа фывгъэемыкӏу. Фэр нэхърэ нэхъ сынэхъыщӏэс ауэ. Кхъыӏэ жызоӏэ, кхъыӏэ. Мыбдей фыкъомгъанэ. Жриӏащ сэ абы жриӏам и щӏыӏум псалъитӏ жезыну уэлэхьи къаруи симыӏэ, псалъэи бзэи симыӏэ, ауэ мис Щамырзэхэ къригъэблэгъащ, мыбдеи унагъуэ фи унэкъуэш щыӏэс, зы пэш диӏэмэ и ныкъуэр ахэм еттын жаӏащ. Мыщ фэ мыбдей щыту жезынури мыстым, ауэ я гум къикӏыу жаӏар сэ сощӏэ. Мыр щапхъэу, псалъэ ирехъу, жау таурыхъ еджауэ аракъым. Фӏы дыдэ сощӏэ сэ. Я гум къикӏыу жаӏащ псори. Абы щхьэкӏэ фэри фызогъэблагъэ, фыкъакӏуэ, мис, унэ фиис, шыпхъу фиис, къуэш фиис, благъэхэр фиис. Аращи, Щамырзэхэм кӏэлъыкӏуэу, адрей мыпхуэдэ къэкӏуахэми фыздыкӏэлъыкӏуэу. Фэ тэрмэш фщӏынщ иужькӏэ, мыбдей фыкъыумыгъанэ. Сэлам алейкум жыпӏау мыпхуэдэ фыкъыпхуэза, фэри фыкӏуэу, ахэри къакӏуэу, апхуэдэ махуэхэр Тхьэм дрегъэлъагъу жызоӏэ. Мыбдей къанэмэ аухэр мыхьэнэ иӏэщ, дахагъэ иӏэщ, къару иӏэщ, гупсысэ дахэ иӏэщ, ауэ а лъэмыжыр нэхъри нэхъ дыӏутхын хуейуэ сызолъытэ. Зэрыжысӏам хуэдэу, дерс ефту араӏым, ауэ си гум билетхэр жезыну арати, ди шыпхъумы иухыпӏэ псалъэр еттынщ. Türkçe söyle hiçbir şey olmaz. Ben onu şey yaparım. Merve. Vallahi çok değişik ve heyecan. Yüksek ses Çok lütfen. heyecanlıyım. Çok böyle garip hissediyorum şu an kendimi. O yüzden sonra konuşsam olur mu? Olur. Teşekkür ederim. Çok siz konuştukça çenem titriyor çünkü.